maka ibadah kan dia pun keesokan harinya dia pun disabar wanita anak-anak pajak dari sahabat baik itu yang pun datang juga beliau ampuran dia yang kita suruh mandi isi batu-batu dan kita rujuk sehingga tapi beliau Rasulullah berbahasa sehingga pelunggung ini termasuk dengan saat musuh dilema yang pun batu-batu nanti pilih naon tapi amalan pelunggung sehingga pelunggung ini termasuk orang yang masuk dalam surga nabu bibian dari ibadah amal ibadah dia kata pelunggung dan api itu hasilnya. فقال هذا العمل الذي أنا أعمله والذي بسببه رسول الله قال لي أنني من أهل الجنة هذا عمل ما أحد يراه ولا أحد يطلع عليه إلا الله سبحانه وتعالى. Subhanallah akhirnya dengan berat hati sahabat ini pun berbada nih jadi dia saya pria di bangun sehari dua kali semalam memboya amal ibadah doa yang pun berbahasa nabi sabun boya nabi sabun pinter amal ibadah dia yang kayu serius ini yang pun bau keseriusan penentang dan bisa dilihat sama kasat mata amal yang saya kerjakan yang disabdakan Rasulullah ini tidak ada yang tahu tidak ada yang bisa melihat amal ibadah yang saya kerjakan ini Mas. والأعمال الصالحة قسمين قسم خاص بالجوارح وقسم خاص بالكلمة. Beliau menyampaikan kepada pelunggung yang sahih amal ibadah yang bisa kita kerjakan ini dengan dua macam ya. Ada yang bisa kita kerjakan dengan anggota badan kita, dengan mata, tangan, telinga, kaki itu yang kita kerjakan ibadah. Ada juga ibadah yang hanya bisa dikerjakan oleh hati kita. والأعمال الصالحة القلوب هذا أفضل بكثير من الأعمال الصالحة حق الجوارح كما أن معاصي القلوب أشد خطورة من معاصي الجوارح كذلك أعمال القلوب الصالحة والذي يطيع الله بها الإنسان أفضل بكثير أجرا وثواب من أعمال الجوارح. Ibadah yang dikerjakan oleh hati pelunggung yang saya miliki, niki pahalanya lebih afdol, lebih banyak daripada amal ibadah yang dikerjakan oleh anggota badan kita. Sebagaimana kejahatan ataupun keburukan, kemaksiatan yang dikerjakan oleh hati kita dan dosanya lebih berat daripada anggota tubuh kita, begitu juga ibadah dengan hati ini pahalanya lebih besar daripada pekerjaan amal-amal yang kita kerjakan dengan anggota tubuh kita. Gitu. قال وإذا أردت أن تعرف إيش العمل هذا الذي أعمله أنا سأخبرك. Kalau begitu lamun kayu sudah milih naon ya aku iku amalan aja ngani bara hasilnya. كل ليلة لا أضع خدي على الفراش حتى أنزل قلبي من جميع هذه الضغوط كراهية سوء ظن كل هذه الأشياء طهر قلبي منها وأنام وأنا على طهارة القلب. فلهذا النبي صلى الله عليه وسلم بشرني بالجنة لأن قلبي نظيف وقلبي سليم. Oleh karena itu kalau memang ingin tahu apa amal ibadah itu akan saya kasih tahu sekarang bahasa sahabat kita yang memang disabdakan Rasulullah ini dia termasuk orang yang masuk surga tiada lain amal yang saya kerjakan adalah sebelum saya tidur. Karena teman sehari sahabat ini jadi beliau setiap hari sebelum tidur ini beliau bertobat kepada Allah membersihkan hatinya beliau daripada sifat iri hati, pelonat, dengki, balas dendam, sum'ah, takabur dan semua penyakit-penyakit hati ini beliau bersihkan sebelum beliau melaksanakan itu. وأيضا مما يساعد على تصفية هذا القلب وإبعاده عن هذه الأمراض ذكرها العلماء 5 أشياء. Dan yang bisa membantu kita di dalam membersihkan hati kita menjadi awat hati anak pelunggung yang saya miliki, sebagian ulama menyebutkan ini adalah ilmu awat hati ini. أول عمل يساعد على هذه القلوب السليمة أن يكون قلبك صالح وقلبك سليم قيام الليل. Yang pertama saat jadi awat pelunggung yang sami ada bersih hati angan kayu yang bersih hati angan ini. Tapi ini ngandinya juga saat pertama saat jadi awat ini qiyamul lail, bangun malam, sholat tahajudnya. ثم مع قيام الليل يكون البكاء لله سبحانه وتعالى والاستغفار في وقت السحر. Dan yang membantu untuk membersihkan hati adalah dengan bangun malam, dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak beristighfar di waktu saat pada waktu hendak disampaikan subuh, waktu sahur ini tidak saat dikatakan sembilan puasa saat subuh ini adalah waktu sahur. Yang pun tahu belum yang sami bahasa beliau memperbanyak beristighfar memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala
القلوب من أهل الإيمان. قالت الآية: وقليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mensifatkan orang-orang yang hatinya bersih, yang hatinya bersih adalah mereka orang-orang yang senantiasa sedikit tidurnya. Sedikit tidur, tidur bahasa Indonesia. Sekali, namun bahasa Cina tidur. Tidur sekecil. Tidur ke malam ini artinya bahasa sekecil tidur ke malam ini dan sebelum subuh wabil asar biasa sebelum subuh wajib sudah yang memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. هذا الثاني. الثالث تلاوة القرآن الكريم مع التدبر. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Dan obat yang ketiga mengajukan biologi adalah mereka orang-orang yang memperbanyak membaca Al-Quran dan mencoba berusaha memaknai dengan membacanya dengan bertadabbur di dalam membaca Al-Quran. الأمر الرابع أن يكون الإنسان لا يأكل إلا ما يسد جوعه، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: بحسب ابن آدم لقيمات يكون صلبا، فإن كان ولا بد فثلث الطعام. هذا الثلث لطعامك فقط، غير هذا لا تزيد على ذلك. لماذا؟ لأنه كلما أكل الإنسان كثيرا كلما تخاذل عن العبادة والطاعة. Dan yang selanjutnya yang beliau sampaikan adalah tentang makanan. Jadi jangan sampai memperbanyak makanan. Jadi yang boleh disebut yang mokoh yang ini. Ini apa dia? Jadi kalau beliau sedikit ya. Jadi jangan terlalu banyak makan bahasa biologi. Lamun bau dia seperti telur doang. Jadi seperti telur jadi makanan, seperti telur jadi minuman, seperti telur jadi perbu. Kenapa ya? Lalu kadang-kadang belum yang sana buat terus jangan berembu begini si lalu sedikit saja supaya bisa kita lukaiman beberapa suapan-suapan yang hanya cukup bisa memperkuat badan kita di dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi beliau berbahasa ya. الأمر الخامس من هذه الأعمال التي تساعد على صفاء القلب أن يكون قلبه سليم مجالسة الصالحين. Okay. Alhamdulillah. Jadi yang kelima ini yang terakhir adalah yang membuat hati kita adalah tetap bersih insyaAllah adalah berkumpul bersama orang-orang yang soleh. Sering hadir pengajian, mendengarkan ceramah agama dari para alim ulama kita. لأن يقول العلماء أن عند ذكر الصالحين تنزل الله. Karena ulama berbahasa di bidang ini ketika kita menyebutkan nama saja, nama seorang alim ulama misalnya sebut lagi Syekh Zainuddin Abdul Majid Al-Hasan Al-Mashhur, turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. إذا كان عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة، فكيف بمجالسة الصالحين؟ Dan ketika kita mendengar dan orang menyebut nama orang soleh saja niki turun rahmat Allah Subhanahu wa taala berembi marah pamiringan belum saya yang lagi yang pun beridi belum sampai dengan alim si luit lalu rahmat dengan Allah Subhanahu wa taala. الحبيب أحمد بن حسن العطاس عليه رحمة الله تعالى هذا أحد كبار علماء والعارفين بالله في وادي حضرموت، وكان سواء مع حبيب علي بن محمد الحبشي صاحب سنة القرآن. Di Karib di Hadramaut ada seorang habib, seorang ulama, beliau bernama Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Beliau adalah seorang ulama besar yang ada di Karib, jadi wali min auliyaillah Subhanahu wa taala. Beliau pada waktu sezaman katanya beliau pakai bahasa Indonesia tadi sawak-sawak sama-sama katanya beliau jadi bersama-sama zamannya dengan pengarang kitab Maulid yang sering kita dengar dan kita baca ada namanya Maulid Sibtul Durar yang dikarang oleh Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. هذا الإمام العظيم كان أعمى البصر يعني ما يشوف، ولكن الله سبحانه وتعالى فتح عين قلبه كان يشوف قلبه. Dan yang mana Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas ini Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian kepada beliau tidak bisa melihat sejak kecil dia, tidak bisa melihat matanya, buta gitu ya. Tapi Allah Subhanahu wa taala membuka mata hati beliau ini. Jadi Ahmad bin Hasan Al-Attas. الحبيب أحمد بن حسن العطاس تمنى من الله سبحانه وتعالى
أن يرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم في اليقظة بعد أن رآه في المنام. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Qasdisi rapat kalau hidup nenek jadi rapat dengan Allah Subhanahu wa taala, ingin sekali melihat kepada wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kondisi terjaga dia setelah beliau melihatnya dalam tidur. Jadi ketika bermimpi beliau sering bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi beliau ingin melihat dengan mata daripada mata indra beliau ini, tapi indra Rasulullah. ولا يرى الإنسان مننا النبي محمد لا مناما ولا يقظة إلا بهذا القلب الصافي. هذا القلب الصافي. Beliau memesankan kepada Beliau Tiang Sani, jadi tidak ada seseorang di antara Beliau Tiang Sani sak pulih serius cingakin baginda Nabi Muhammad SAW kecuali ketika kita memiliki hati yang bersih. لما أوصي بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء والمعراج الله سبحانه وتعالى قال سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. لماذا هذه الإسراء؟ لماذا هذا المعراج؟ قال لنريه من آياتنا. عندما رأى النبي محمد هذه الآيات وهذه الكونيات العرش والكرسي والملائكة والحق سبحانه وتعالى، لكن بعدما شق سيدنا جبريل صدره وصفاه ونقاه وغسل القلب وابتعد عن هذه العيوب والمعاصي وكان القلب صافي، استطاع النبي محمد بقلبه ان يرى هذه الاشياء كلها. Sebagaimana contoh bagaimana kebersihan hati seseorang jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim dalam surat Al-Isra, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa sampai terakhir ini ya. Ketika Nabi Muhammad diisrakan dan mi'rajkan oleh Rasulullah SAW, untuk apa katanya dia? Untuk beliau bisa melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, untuk bisa melihat tanda-tanda keagungan Allah Subhanahu wa taala, dan itu kejadian itu terjadinya setelah malaikat Jibril bersama malaikat Israfil membelah hati baginda Nabi Muhammad SAW sehingga hatinya beliau sudah bersih daripada segala macam penyakit sehingga beliau bisa memandang kepada Allah Subhanahu wa taala. فأكرمه الله سبحانه وتعالى بهذه الرؤيا العظيمة وهي رؤية النبي محمد. هذا شيء كبير وهذه مرتبة عظيمة جليلة عندما يجتمع الإنسان بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم في اليقظة أمامه مثل ما تشوفنا الآن هو يكون. Dan oleh karena itu, karena kebersihan hati daripada Habib Ahmad bin Hasan Al-Qasdisi ya, meskipun beliau menentang niti buta tidak bisa melihat, tapi hatinya ini terbuka dan bersih, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan kepada beliau untuk bisa melihat langsung bertemu dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Dan itu adalah kedudukan yang sangat tinggi dari Allah Subhanahu wa taala, seperti orang seperti kita sekarang pelungguh melihat beliau juga melihat pelungguh. Ini adalah kemuliaan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala ketika seseorang melihat langsung wajah baginda Nabi Muhammad SAW. ففرح بهذه الرؤيا العظيمة واستبشر وقبل النبي محمد ثم قال يا رسول الله أطلب منك طلبا واحدا وهو أن تحدثني بحديث مباشر منك إلى عندي مباشر على طول أرويه عنك، يعني مثل ما يقول عن أبي هريرة عن رسول الله يقول عن أحمد بن حسن العطاس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oleh karena itu ketika Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Qasdisi diberikan kemuliaan langsung melihat langsung tidak jelas yang membahas Al-Habib Ahmad ini Nabi bahasa, ya Rasulullah, karena saya sekarang bisa melihat pelungguh makin, tolong berikan kepada saya satu hadis yang riwayatnya langsung dari pelungguh kepada dia, seperti an Abi Hurairah an Rasulillah, dari fulan ke Rasul. Nah sekarang saya ingin ya Rasulullah, kalau boleh dari pelungguh langsung an Ahmad bin Hasan Al-Qasdisi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini ayo sahabat langsung beliau kemudian nanti hadis. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لابنه احمد بن حسن العطاس سوف احدثك بثلاث اشياء. Yang berbahasa Rasulullah SAW kepada anaknya cucunya Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Qasdisi ini adalah salah satu cucu zuriat keturunan daripada baginda Nabi Muhammad SAW yang beliau berpesan, wahai anakku, saya akan berikan kepada kau tiga sesuatu bahasa ini. الحديث الأول ما دامت السبحة معك في جيبك
أو تحملها معك يكتبك الله سبحانه وتعالى من المستغفرين والمسبحين حتى وإن كنت نبي. Saat pertama yang nanti bulan yang beritu sendiri kita spek ya. Nabi bahasa Rasulullah kepada Nabi, wahai Ahmad bin Hasan al-Athar, selama sida jauh tasbih di kantong ini, jauh tasbih di kantong dan meskipun tidak berzikir ya, menjauh doang ini istilah, maka engkau akan ditulis oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala sebagaimana orang yang bertasbih berzikir setiap saatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada tasbih jauh lagi. Nah, juga saya maki, aku tiap-tiap berada, karena aku sudah besar itu sudah ada mati, tadi juga. Bisa, memang, oke, ada terima kasih mau pahala insya Allah. Ya Allah. Jadi kisah pertama kami bahas dari tasbih. والأمر الثاني ما كان طعم البن هذا القهوة عندنا بن هذا في حضرموت هناك ما شاء الله معروف اليمن البن ما دام هذا طعم البن في لسانك استغفر لك الملائكة ويسبح لك الملائكة نيابة. Nah, saudara, saat kedua yang nanti bahasan beliau, wahai Ahmad bin Hasan, selama di dalam lisanmu dalam lidah masih ada rasa kopi, biji kopi pun ini biji kopi di antara mojang kopi wah tidak. Selama pelunggung yang kami minum kopi masih ada kopi tidak rasa kopi di lidah ini, maka malaikat Allah akan memintakan ampun kepadamu selama arak masih keluar tapi arak rasa kopi udah kopi itu. Ah, baru nih kita tapi minum kopi ini. Ah, ini kita alkohol aku nih warna dua gitu. Iya bos, yang aturin pada kira-kira kopi aman kajian kopi Indonesia. Nah ya pada kopinya dia hasil pasti tahu nawin ini siapa kopi dengan lebih mungkin dari mami ini. Ada bisa malaikat istighfar dari belum insya Allah. والأمر الثالث جلوسك بين يدي ولي وصالح لله تعالى خير لك من أن تتقطع في العبادة قطعات. Yang bersabda lalu bahasa Rasulullah Abu Bija niki wahai Ahmad bin Hasan al-Athar, engkau duduk kelingking melungguh bersama orang alim, bersama wali Allah, ngaji pengajian ini yang menjadikan pahala lebih besar daripada beribadah sampai badan kita lemah, letih, capek. Jangan malam buat ini beribadah jadi dan melungguh yang kelingking melungguh bersama ulama ini pahalanya lebih afdal daripada ibadah di sana. والصالحين هي درجة معروفة بعد درجة الشهداء. قال الله سبحانه وتعالى ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل. هذه درجات عظيمة أعظم درجات ينالها الإنسان يوم القيامة. Oleh karena itu ketika beliau menyebutkan orang-orang yang soleh, orang-orang yang bagus di bidang ini, derajat orang yang soleh, orang yang alim itu setelah nabi, setelah orang yang mati syahid. Jadi ketika jadi derajat tingkatan yang tertinggi adalah para nabi. Kemudian para siddiqin, orang yang siddiq betul-betul dari sahabat-sahabat, wasyuhada, orang yang mati syahid, dan yang keempat adalah orang-orang yang soleh. Makanya kita sangat dianjurkan untuk berkumpul bersama orang-orang yang soleh. وهذه مرتبة الصالحين تمناها حتى الأنبياء والمرسلين، مع أن الأنبياء والمرسلين أفضل من الصالحين بكثير، لكن لما أنها مرتبة عظيمة تمناها حتى الأنبياء والمرسلين. Dan derajat orang-orang soleh ini meskipun derajat yang keempat, yang keempat baru nabi, siddiqin, syuhada, solihin. Meskipun derajat yang kisolihin paling bawah ini lalu nabi para rasul ini berpekayunan dan anak pemilik masih mulai terjadi dengan solih hasil ya. Nabi ini padahal sudah bagus tapi kepingin menjadi orang yang soleh. Sayyidina Ibrahim al-Khalil alaihi salam qala rabbi habli hukman wa alhidni bis-salihin. Sampai seorang nabi yang berpasangan Nabi Allah Ibrahim alaihissalatu wassalam yang berdoa, ya Allah Rabbi habli hukman, ya Allah berikan kepada saya kebijakan, keras adil, hakim, ilmu yang luar biasa, dan ikutkanlah saya bersama rombongan golongan orang-orang yang soleh.
سيدنا سليمان عليه السلام قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Bahkan Sayyidina Sulaiman, Nabi Sulaiman, bukan belum Nabi Sulaiman. Ditanggi. Arah doa, pada jangan syarat doa nanti. Yang boleh. Beliau berkata Nabi Sulaiman ini nabi yang luar biasa, ini nabi rasul dia subhanallah sampai dalam Al-Quran berkata Rabbi auzi'ni an ashkura ya Allah, jadikanlah aku orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada orang tua saya, bersyukur kepada bapak ibu saya dan